أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا؟ أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гӀасилъабиялъул хӀакъалъулъ бицун рехсон букӀана, хӀакълъунго киналниги гӀасилъаби инсанасул ункъиде рикьолила: маликиябги, шайтӀаниябги, сабугӀиябги, багьимиябги. Нилъеца маликияб дегъотлъе щиб кколеб балиги бицун, гьеб баянги гьабун букӀана, гьединго шайтӀаниябги, гьединго сабугӀиябги. Гьанже нилъ щвана багьимияб мунагьазде. Багьимиял мунагьал гьел щал мунагьал кколел, гьелде жанибе кколел мунагьалги щал кколел. Багьимиял мунагьал бищун ахиралда рехсолел руго Ибну Къайимица. Гьеб ахиралда рехсеялъул сабабги буго, щай гуронани багьимиял мунагьал руго, загӀипав вугонаниги, къуватав вугонаниги, щивав инсанасда гьабизе кӀолел. Нилъеца абуна, сабугӀиял мунагьал къуватав чиясда гьединал додиназда гуронани кӀоларила, амма багьимиял руго бокьарав чиясда гьаризе кӀолел мунагьал. Гьел багьимиял мунагьал гьариялдалъун сабугӀиябги гьабола, сабугӀияб гьабиялдалъун шайтӀаниябги гьабола, хадуб маликиябги гьабола, киналниги мунагьалде гьелдалъун инеги уна. Гьел багьимиял мунагьаздасан ккола инсанасул чехьалъул шагьватги, гӀавраталъул шагьватги. Чехьалъул шагьват кинабха кколеб? Чехьалъул шагьват буго кваназе бокьи кинабго жо, хӀалалаб буга, хӀарамаб буга батӀалъиги гьабичӀого. Хадуб нилъедаги лъазе ккола, гьеб чехьалъул шагьват ккана сабаблъун Адам авараг алжаналдасан къватӀиве иналъеги. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас абураб мехалъ, гьаб гъветӀалдасан дуца кванагейила абун, доб гъветӀалдасан Адам аварагас кванана, ай, доба шайтӀаналъ жиндирго васвасиги хӀалтӀизабун, жиндирго хӀилабиги хӀалтӀизабун. Ай, шагьванияб, ай, чехьалъул мунагь. Гьеб сабаблъун алжаналдасан къватӀиве Адам аварагги, гӀалайгьиссалам, лъугьана. Ай, ТӀадегӀан Аллагьас лъугьинавуна. Гьелцингиги гӀалимзабаца абула буго, гьеб чехьалъул шагьванияб мунагь инсанас гьабураб мехалъ, гӀавраталъул мунагьалдеги гьев инсан автоматически онела. Ай щия, инсан гӀемерав кванараб мехалъ, инсанасул шагьватги бахуна. Инсанас кӀал ккураб мехалъ, инсанасул шагьватги къона. Гьелъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ле, гьадал гӀолохъаби, нужер хӀал кӀварав чияс чӀужу яче. ЧӀужу ячине хӀал кӀоларес кӀал кквеялдалъун жиндирго шагьват гӀодобе буссинабе». Ай, кӀал кквеялдалъун шагьват гӀодобе буссуна инсанасул, гьедин аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго. Гьелцинги чехьалъул шагьваталда хадув инсан лъугьанани, гӀавраталъул шагьваталдеги гьев щола. Гьелцинги имаму Гъазалиясги абула буго, щив чи вугонаниги жинца гӀемер кванарав, гьес гӀемер гьекъезеги гьекъолела. ГӀемер кваназеги кванан, гӀемер гьекъарав кьижизеги кьижолела гӀемер, гӀемер кьижарав чиясе гӀемераб пайдаги щоларела. ГӀемерисеб гӀумру гьес кьижунги инабула. Гьелцингиги исламалда жаниб гӀалимзабаца абула буго, инсанасе кьижизе, ай, простой чиясе кьижизе бихьизабураб жо 8 сагӀат буго, 8 сагӀаталдаса цӀикӀкӀун инсан кьижизе бихьизабула гьечӀо гӀалимзабаца. ХӀатта суткаялда жанив цохӀо 8 сагӀаталъ гуронани инсанги кьижичӀонани, 60 сон барав инсанас 20 сон кьижун бала буго. Амма гӀелму тӀалаб гьабулезе Дагьабги дагьаб гьабула буго, имам Гъазалияс абула буго, 6 сагӀаталдасан цӀикӀкӀун гӀилму тӀалаб гьабулев чи кьижиларила, цогияс дагьабги дагьаб гьабула буго, ай инсанасде балагьун букӀуна. Квен дагьаб гьабунагӀан, гьев инсанасул тӀагӀат гьабизеги гъира букӀуна, гьелцингиги гьеб чехьалъул шагьваниял мунагьалдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Хадуб гьебго багьимиял мунагьалде жанибе уна зина гьаби. Гьеб буго гӀавраталъул шагьваталда хадув вилълъи. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абула буго: «Ва ла такърабу зина», зинаялде аскӀоре нуж къагейила. Зинаялде аскӀоре нуж къагейила абула буго, гьелъул магӀна щибха? Гьелъул мисал кьола буго муфассиринаца, гьез абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абула бугила гьеб зинаялде аскӀоецин мун къагейила. Щай гуронани гьеб зина буго гьединаб жо, мун аскӀое къараб мехалъ хъущтӀун жаниве мун ортулев. Зинаялде аскӀоре къаялдасан щибха кколеб? Зинаялде аскӀоре къаялдасан ккола чӀужугӀаданалде балагьун велъанлъи. ЧӀужугӀадангун кӀалъай. Гьеб кинабниги ккола зинаялде аскӀое къай. Гьеб зинаялде аскӀое инсан къанани, гьеб зинаялде жаниве вортун уна. Гьелъ абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас: «Ва ла такърабу зина», зинаялде аскӀое мун къагейила абун. Гьелцинги Абу Гьурайратицаги дугӀа гьабулеб букӀана. Ай, херлъараб мехалъ Абу Гьурайратица дугӀа гьабулеб букӀана кидаго зинаялдасан дун цӀунейила абун. Гьебмехалъ Абу Гьурайратида гьикъула: «Дуца щиязе дила гьабулеб, мун аварагасул асхӀабги вугела, мун херлъунги вугела», гьедин-додин абураб мехалъ, Абу Гьурайратица радияллагьу гӀангьуяс абула: «Гьелда дун хӀинкъун вугела, ай зина гьабилела абун дун хӀинкъун вугела. Щай гурони Аллагьас абула бугелъул: „Ва ла такърабу зина“, гьелде аскӀоецин мун къагейила», – абун. Гьединго цере рукӀарал салафал кӀуди-кӀудиял гӀалимзабацаги абула буго, херлъараб мехалъ, гьале гьабсагӀатала чӀужугӀадангун дунго цоги, чӀужугӀаданги цо комнаталда жанив чӀезе дун хӀинкъулела абула. Щай гурони Аллагьас абула бугелъул: «Ва ла такърабу зина», зинаялде аскӀое къагейила мун, аскӀое къанани мун хъущтӀун жаниве ортолела. Гьеб зинаялде аскӀое къаялдасан буго чӀужугӀаданги бихьинчиги цо комнаталда жанир чӀей. Гьединго цо машинаялда жаниги батӀалъи гьечӀо. Гьеб буго зинаялде аскӀое къаялдасан ккола гьеб. Гьелдасанги инсан рикӀкӀалъизе ккола. Гьединго багьимиял мунагьалде жанибе уна ятимасул квен кванай, ятимасул боцӀи кванай. ТӀадегӀанав Аллагьасги абула буго, ятимзабазул боцӀи кванагейила. ТӀадегӀанав Аллагьас цоги аяталда абула буго, ятимзабазул боцӀи кваналел гӀадамал руго, жакъа чохьониб цӀа бугел гӀадамал, ай цӀа кваналел гӀадамал руго гьел. Гьелцинги цогиял гӀадамаздасанги цӀикӀкӀун хӀурмат букӀуна ятимасул боцӀудасан. Гьел аварагасги, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, кӀиго загӀипазул боцӀуда нужеца квер гъвагейила. Руччабазулги, ятимзабазулги. Ятимав чи щивха? Ятимав чи вуго балугълъиялде вахинелдего эмен хварав чи. Эмен хварав чи. Гьелцингиги, ятимав чи, ятимав вас, яс, хьихьиялъул даража щола дой эбелалъеги долъ дов хьихьани. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, гьаб кӀиябго килищ аскӀоб бугеб гӀадин вукӀине вугила дунги, ятимав лъимал хьихьулел гӀадамалги. Гьел гӀадамаде гъоркье уна дол лъималазул эбелги, эменги гьечӀого дол лъимал хьихьарал. Гьедин абула буго гӀалимзабаца. Гьелцинги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасго, вачӀуна цо чи. Дос абула, жиндир ракӀ къвакӀула бугела. Щиб дила дица гьабилеб? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, ятимасул бетӀералда квер бахъейила дуца. Ай, нилъ ятимзабигун лъикӀ рукӀине ккола. Гьел ятимзабазул боцӀи кванай уна багьимиял мунагьаде гъоркье. Гьел ятимзабазул боцӀи нилъеца кваназеги бегьуларо. Гьел ятимзабазул боцӀи кванарал гӀадамал рачӀине руго къиямасеб къоялъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда бицунеб бугеб куцалда, кӀалдисанги, магӀазухъаги, гӀинзунисаги цӀаги бачӀинал. Гьединго абула буго имаму Суддиясги, ятимзабазул боцӀи кванайил гӀадамал гьедин рачӀине ругела, киназдаго гьелги лъазе ругела, ятимзабазул боцӀи кванайил гӀадамал гьел рукӀин. Хадуб гьебго багьимиял мунагьалде жанибе уна бахиллъи. Бахиллъиги гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас абула, Къуръаналда абула бугеб куцалда, инсанасул нафсалъул тӀабигӀат. Бахиллъи буго инсанасул нафсалъул тӀабигӀат. Гьелъ абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда, гьеб бахиллъиялдасан живго инсанас цӀунани, ай гьеб бахиллъи добегӀан къазабизе кӀванани, гьел гӀадамал ругела рохарал гӀадамал. Ай, рохарал гӀадамал щибила абураб жо, алжаналъул агьлуялъул гӀадамал, къиямасеб къоялъ рохулел гӀадамаздасан ругела гьелил абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьеб бахиллъиги буго бищунго кӀудияб инсанасул нукъсанлъи. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьикъула асхӀабзабазда, ай, ансаразда цӀехола, нужер племяялъул господин щивила абу. Доз абула, Жад ибну Къайс вугила. Амма гьев бахилав вугила. Гьесул гӀузру бугила, гьев бахилав вукӀин тӀокӀаб гӀузру гьечӀила гьесдайила абу. Гьев вугила нижер господинила абу. Гьебмехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, бахиллъиялдасан кӀудияб унти щиб унтийила абу. Ай, бахиллъиялдасан кӀудияб унти гьечӀо. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула, нужер господин вуго ГӀамр ибну ЖамухӀ. Щия гурун дов бахилав вукӀинчӀел. Мунафикъзабазул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас абула буго: «هم الذين يقولون», гьел ругела жадаца абулел: «لا تنفقوا على من عند رسول الله». Авараггун, гӀалайгьиссалату вассаламгун, вугел гӀадамазе нафакъа кьогейила, гьезие боцӀи кьогейила абулел гӀадамал ругела гьел мунафикъзаби. Гьел мунафикъзабазул гӀаламатги, мунафикъзабазул гӀамалги буго бахиллъи. Амма бусурбабазул сифат кинабха бугеб? Бусурбабазул сифат буго Аллагьасул нухаб гӀарац кьей. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги абула буго, гьез гӀарац кьолела, жадарго нафсалъе захӀмалъула бугонаниги. Гьезги бищунго лъикӀаб боцӀи кьолела абун. ТӀадегӀанав Аллагьас абураб мехалъ Къуръаналда: «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون», ай, нуж лъикӀаб гӀамалалде щоларела, ай, кинабниги лъикӀаб гӀамалалъул тӀогьире нуж щоларела, нужеего бокьулеб жо Аллагьасул нухалъ кьечӀогойила абураб мехалъ, Абу ТӀалхӀа вачӀуна аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассаламасухъе. Цинги гьес абула: «Я Расулаллагь, дир буго БайрухӀаила абураб бакӀ. Гьеб ах Мадинаялда киназдаго лъазеги лъала. Ай, бищун лъикӀаб ах букӀана доб Мадинаялда, ай, бищун лъикӀаб ахила абулеб бакӀ. Дица гьеб кьола буго Аллагьасе гӀоло Аллагьасул нухабила», – абу. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула: «Бергьанила дур даран, дуца гьеб дурго гӀагарлъиялда гьоркьоб бикье». Гьебмехалъ Абу ТӀалхӀатица жиндирго гӀагарлъиялда гьоркьоб доб бикьизеги бикьула. Мунафикъзабазул гӀаламаталдасан буго бахиллъи, бусурбабазул гӀаламаталдасан буго сахаватлъи. Гьеб цингиги бахиллъиги она багьимиял мунагьаде гъоркье, гьеб бахиллъиялдасан инсанас живго хвасарги гьавизе ккола, гьеб бахиллъиялдасан инсан рикӀкӀалъизеги ккола. Бахиллъиялдалъун инсан гӀодойгӀанлъи гуронани инсанасе тӀадегӀанлъиги щоларо, бахиллъиялдалъун инсанасе ТӀадегӀанав Аллагьас хъвараб ризкъи тӀадеги цӀикӀкӀунаро, инсанасе ТӀадегӀанав Аллагьас хъвараб ризкъиялдасан нукъсанлъизеги нукъсанлъуларо, щибниги тӀаде бачӀунеги тӀаса унеги жо букӀунаро бахиллъунила абун. Аллагьас хъвараб лъугьинеги лъугьуна, гьелцинги инсанас Аллагьасул нухаб кьезеги ккола. Гьелцингиги асхӀабзаби ралагьулароан гьелъухъ, ай жиндир рукъу щиб жо хутӀула бугеб гьелъухъ долъухъ балагьулароан. АсхӀабзабазе гӀолаан жадар рокъоб жакъасеб квен, ай жакъа кваназе квен бугеб гӀолаан асхӀабзабазе. ХутӀараб доз Аллагьасул нухалъ кьолаан. Гьединаб къагӀидалда бикьулаан доз, щия-щия гурун ТӀадегӀанав Аллагьасе таваккул букӀун дозул. Гьеле гьеб бахиллъи абураб сифаталдасан рикӀкӀалъизеги бокьун букӀун дозие, щия гурунани бахиллъи букӀун мунафикъасул сифатаздасан. Гьелцинги цо асар буго, цере рукӀарал бахилал гӀарабазул хӀакъалъулъ бицунеб буго гӀалимзабаца, цо бахилав чи вукӀана жиндирго рукъу кванала, квен гьабула букӀуна досие досул рабас. Дос рабас квен гьабун лъугьараб мехалъ, дов рабасде абула досул господинас: «Ле, гьадав дир лагъила», – абу. «Квенги цебе лъе, нуцӀаги къайила», – абу. Гьебмехалъ дов лагъас абула: «Ле, дир господинила, дуца мекъи абунила». «Кин мекъи абурайила?» – абу. Дос абула: «Дуца абизе ккола, нуцӀаги къай, хадуб квен цебе лъейила». А гьединаб бахиллъиялъул нух гьесда малъунила абун гьес абула: «БитӀараб абунила дуца, гьеб жо дида малъаралъухъ мун дица освободить гьавула вугила рабствоялдасайила». Гьелцинги гьеб бахиллъиялдасанги нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадис буго, бахиллъиялдалъун гӀадамал цере рукӀарал умматал гьалаклъизеги гьалаклъанила, биги тӀунела, хӀарамаб жоги хӀалал гьабунила, бахиллъиялдалъун. ХӀатта асарада бачӀинаб буго, ай аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, хӀадисалда, бахиллъи букӀана сабаб бихьинал бихьиналгун рукӀиналъе. Бихьинал-бихьиналгун рукӀиналъе сабаб бахиллъи букӀанила абулеб буго, гьединго руччаби-руччабигун рукӀиналъеги. Гьелъул къисаги рехсола буго хӀадисалда. Ай, цо къавм инаго ралъдал рагӀалда чӀараб мехалъ, гьез абунила, нилъ гьадинабго гьан ругонани, нилъехъе тӀаде гӀадамал рачӀунела. РачӀа нилъеца бихьиналго ратӀа гьайила, руччаби ратӀа гьайила. Руччаби дорегӀан ритӀина, бихьинал гьанире гӀанчӀела, цонигияв гьоболлъухъ вачӀараб мехалъ бихьиналде, нижеца абилела, нижеда руччаби гьечӀела нужее квен гьабизе. Дозухъе рачӀина ругонани, доз абилела, нижеда гъоркь бихьинал гьечӀела нуж къабул гьабизе. Гьединаб къагӀидалда гӀемер заманалъги рукӀун, бихьинал бихьиналгун, руччаби руччабигун лъугьана. Сундалъун? Бахиллъи сабаблъиялъе гӀоло. Гьелцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, къиямасеб къоялъул гӀаламаталдасанги рехсон, заманги цоцазе гӀагарлъизе бугел. Бахиллъиги цӀикӀкӀине бугела, чӀвай-кквейги гӀемерлъизе бугела. Нилъее гьеб хӀадисалдасан къваригӀараб жо буго, бахиллъи цӀикӀкӀине бугела, ай бахиллъиги букӀине бугела. Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс абулеб буго, ай гьеб хӀадис ва Бухариялъулги хӀадис. Гьелъул шархӀги гьабун, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс абулеб буго, гьеб бахиллъи буго. Гьединаб гьеб бахиллъи боцӀцӀудалъун букӀунеб, гӀелмуялдалъун букӀунеб, ай гьикъараб суалалъе жаваб кьунгутӀи, жиндиего щвараб гӀелму гӀадамазда бицунгутӀи, кьураб суалалъе жаваб кьунгутӀи, гьебги гьебго бахиллъиялде уна. ЦохӀо боцӀцӀуда бараб букӀунаро бахиллъи. Бахиллъи букӀуна кинабниги жоялда бараб. ГӀелмуги гьенибе уна, боцӀиги гьенибе уна, кумек гьабиги гьенибе уна, кинабниги жо гьелде гъорлъе уна. Гьелцингиги, нилъеда гьеб гьитӀинаб жояла ккола бугонаниги, гьеб кӀудияб жо буго. Гьелцинги бахиллъиялдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола, гьебги буго багьимияб мунагьалдасан. Гьединго гьеб багьимияб мунагьалде гъорлъе уна инсанасул цӀолъиги. Ай, бусурманав чи хӀинкъизе бегьуларо лъикьаниги Аллагьасукьа гуронани. Амма нилъеда лъазе кколеб жо буго, хӀинкъи букӀуна кӀиго батӀияб. Инсанасул тӀабигӀияб хӀинкъиги, ай кинаб къайдал, цо жо гьадин борохь мисалалъе босун мея тур къола чи, хӀинкъола чи, тӀоцебе бихьараб. Гьеб жо буго тӀабигӀияб хӀинкъи. Гьелъул хӀисаб-суал букӀуна, гьелъул къварилъи букӀуна. Амма пуланаб жоялъукьа хӀинкъи, Аллагьасукьа хӀинкъулев гӀадин, гьев инсан куфруялде кколев жо буго гьеб. Гьелцингиги инсан бусурманав чи хӀинкъизеги бегьуларо Аллагьасукьа гуронани. РукӀана асхӀабзаби, рукӀана тӀабигӀияб хӀинкъиги бугеб, рагъалде унарел рукӀана асхӀабзаби. Мисалалъе босун, тӀоцеве, Зирар ибни Азварила абулев асхӀаб, Зирарила абулев асхӀаб, гьев вукӀана хӀинкъулев чи. ХӀатта дос бицунеб буго жиндирго хӀакъалъулъ къиса, жиндирго ккараб жо. Цо гъазаваталда рагъ байбихьараб мехалъ дов чӀола, гьаб гьумер ракьалдаги гьабун, вахчизеги вахчун чӀола дов. Ай, жиндирго бералдалъун бугеб жо бахчизеги, асул вахчарай гьанагун вегун чӀола дов, рагъ байбихьараб мехалъ. Гьеб мехалъ цо чӀорбут бачӀинеги бачӀун гьасда аскӀоб къабу. Доб чӀоралъ ракьалда жаниб бахчун бугеб борохь чӀола. Гьеб мехалъ дос доб бакӀалъго пикру гьабула, дун кинаб къагӀидалда вахчананиги, ТӀадегӀанав Аллагьасул къадар бачӀанани, гьелдасан тутизе бакӀ дие букӀунарила абун. Гьелдаса нахъе гьесул рекӀелъа хӀинкъиги уна, гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе таваккулги гьабула, бищунго къуватал бахӀарзабазул цоявлъун гьевги лъугьун. Гьесул хобги Шамалъул ракьалда буго. Ай, гьеле гьел киналниги багьимиял мунагьалдасан нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Гьел багьимиял мунагьалде гьел гуронани цоги гӀемер-гӀемералги рачӀуна, гьеле гьел киналниги загӀипал чагӀада гьабизе кӀолел мунагьал, гьеле гьенире лъугьуна багьимиял мунагьал. Багьимиял мунагьал кӀвар гьабичӀого нилъеца тезе бегьуларо, гьеле гьел багьимиял мунагьалде жанир кӀудиял мунагьал руго, щибалда бугеб гӀадин. Амма гьал киналниги мунагьал руго, гьале гьаб нилъеца рехсараб тартибалда кӀодолъиялъул хӀакъалъулъ, ай бищунго цӀикӀкӀун мунагь бугеб буго малакияб, гьелде гъорлъе ширкги, куфруги, гьелда релълъараб кинабниги уна, хадуб буго шайтӀанияб, хадуб сабугӀияб, хадуб багьимияб. Амма багьимияб гьабурав чи доздеги ккола. Ай инсанас мунагь гьабунагӀан, инсанасул ракӀ къвакӀула букӀуна. Инсанас лъикӀлъи гьабунагӀан, инсанасул ракӀ тамахлъула букӀуна. Ай къвакӀиги тамахлъиги сундулъ букӀунеб жо, ай Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ, гӀибадат гьабулеб мехалъ инсанасул хушугӀ букӀиналъулъ. Амма кафурзабадехун къвакӀун букӀун, бусурбабадехун хӀерен букӀун, гьеб инсанасул букӀине кколеб жоги буго, нилъедасан гьеб тӀалаб гьабула бугеб жоги буго, диналъул вацалгун хӀеренго рукӀин, диналъул вацалгун жахӀдаялда рукӀунгутӀи, нилъедасан гьеб тӀалаб гьабулеб жоги буго, диналъул вацалгун нилъ лъикӀги рукӀине ккола. Амма кафурзабигун, гьезде нилъеца къуватги бихьизабизе ккола, амма гьанже гӀаксалда лъугьун буго гьеб. Гьеб гӀаксалда лъугьине бегьуларо, гьеб асхӀабзаби рукӀараб куцалда рукӀине ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас асхӀабзабазул сифат кьураб куцалда, гьединаб сифаталда релълъенлъи гьабизе нилъги стараться гьаризе ккола, хӀал кӀвараб куцалда. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицарал гӀамал гьабизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.